आजकल ता हिंजang mani ongkha sini tipra jok ba tipra sa hinjang nai rok nogo kisime sai kutuk jakai mapha bai hinjaka angkai bithi chai thio kotok soloi thio ba haike nungjak mani bango nijini sakno ba nijini parno kepung khayama ongjagya oba haike thileyo kai ta sanai birat khairokma sinchagai tabo demsara colony parani patalti deporma bafani bumung mongol deporma kisimisa nogorode hinjaka tamongkha saimiya bonokok sungmani bo saya namade thung namade bo nafade bo hini sungman bo saya bokhorokse nalo bombo buyapong bohabo buyapong kai nung thujungnai kiriya doi hingke bo thujungnai kiripong kai nung tani ba esik chalang hingke bo saya obahai tabo urabar ronai esik chat toi rojagya ya toi rojak obono nungoi tabo longtore beli mono hospital o kalaijak naidi ke bokha ta koksaka obono khanai naidi boyongla ta koksuka obono khanai naidi boma to kotoi boma kotoi pung boma bo kono duskoroi bohabo kono duskoroi bose tama hini esik jaka obo saimiya nijini sakno nijini parno kepung hema ongjoglia tani pora oba haike bithi chai thini kotok soloi thini mamang ongtisi se boha ta koksaka khanai naidi boha koksa tisatoi kapnani thakam dekhai jai tohan bohalai boha to bono bugui togo bithi sariya bonas bugui toi bithi sar na hinge bono sare phono boha bono buthale peimano hinge boha se gira no gorjaka toi phika tabo boha ke bugui toi bithi sar na to kogya boha baha joktani bagai bithi saka saimiya kono kokse saya bo sudu bokhorok simse nalo ke apni bagai saimiya pura hinge hujak kogrok tama tong saimiya hinge tinini update asuna bahata koksai khana roka khana di khana choneni report bo bahayo to sai go esi sai paper tongbo nobo na nobo kaisa kare budila to masa bakna ma ta thila bote am masu ni khayo hai yungano yungna basal sobai no esi bodol chida no bodol se ara go bokchida to si yang pilih ni sago nobo kaisa kare mere sarai mama itu pilih nobo अब वाइन बिथिया न पकासी न पकासी क्या मिल रहा है और लड़ाई जिसने कराया क्या पूरा मार्केट सब कम छियो न किसे के बस कैसे